Iya. Batok putih to. Eh, Nyai Wilis, poingan kowe. Eh, Nyai Wilis. Édéng kesaktianné, édéng, édéng. Enak tedun, udah baru makan pertiwi. Eh, tuun, tuun, tuun. Ayo, tuun, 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 ayo. Tuun. Yén mula kesaktian, tuun, main mesian. Berhadapan. Nah, kenapa kena mek senjata to? Mau kali apa? Ya, ya, jadi selama sampun prapta yang kemarin ring Wiswara. Eh, Nyi Wilis. Mungkin kesaktian ini. Mungkin kebiasaan ini. Apa senjata ini? Tiuk, pistol, apa pesuak? Senjata. Cekak batis, ya mesti mau nawang kesaktian. Sing surut-surut kita awal ruk ikanang jagat Gobak Besi. Sajan, sajan sing nawang suud. Wong ae ndak wécék, wong ae ndak mati. Mai, duun, duun, duun. Wah, yang belum awas, awas. Ayo, ayo. Ada apa di sini? Geger, geger. Apa ya to Pudin Muma? Dateng kaya mangkin. Iya, iya, tinggi siang mesti sampun prapta wonten ing Wismanta kaya mangkin. Eh, kalau saya ini, jangan lupa ini. Cek sini ada, eh. Kalau lagi makian. Sugra, titiang bojah wacana ratu. Eh, nyén cai teka mai. Teka-teka ngelar-ngelur. Sing nawang sopan santun aja. Bro. Sing karenga banyai. Iya, iya, tinggi. Siung Wesi mapatih mara wonten ing Gobak Wesi. Prapta mara wonten ing Wismanta. Wih, sing kena banyai, néné, patih. Eh, Patih Siung Wesi, teka mai kang mula kanjeng mesiat gitu. Tuangan singsal saturanta. Wangan singsal saturanta Nyi Wilis. Hei, tekan kai mai mula kan merjaya kita bersama kalawan antek-antek. Eh, né, Buta Wilis mula kasihan, mula bertebaran tanding ajak cai. Nah, sedang luwung. Kéwala bos. Kenapa? Ya. Angkat senjata dulu. Nggih, jumroh kecan luwih. Sekolah cukandane tengah-tengah ngisang angkian sini. Ah, ya to tandang-tandang larat to mangkin Nyi Wilis. Ayo kita. Lan turun-turun lan awal lagi kanak-kanak. Mati-mati wong tanpa dosa, ya to wonten ing Gobak Wesi. Tekan-tekan iwanya ini.